Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi di Little Rafania Family. Kali ini Rafania mau unboxing racing car track attack dengan harga 14.000. Tapi sebelum lanjut ke videonya, pastikan klik tombol subscribe, karena dengan subscribe teman-teman telah mendukung channel ini agar terus tetap berkembang. Like, komen, dan share-nya juga ya teman-teman. Terima kasih. Ayo ke videonya.